Nesopi Rosmi Teronpi chepathi iset apinso si arje mepikji ma pu don marlitum non pedap adap theklok ke he mepi amak memunak. Nening kekang ong te neke hedi ekdom lam juno ningjeje te nening kekang jonje don marlitum neke. Nening kangpik kangpik an la Longki Timung pu amonit la. Angko hala arloso atum ta la Rosmi Teronpi pen aning chedokbom alangtum pirthe, aning chedok arji ding-olo pu chinilor chinilor arloso atum kachingkidun ke la amak aduk kachinghoidun chotlo don marlitum. Laso oso akai alam mo bihek pen nening kangpik anlo ne lapu an keduk kelang plot pen apran chepadam nangkok apot hedi. Lapen inut banghini neliphan arju abang dopik la Rosmi puson lo nang ke kechipho pu. Rosmi Teronpi ke lake nelipo abong asopi asopi lo don marlitum, nelipo atum korte banghini vet asopi akleng si asopi lo Rosmi Teronpi ke jo. Nelitum bihek hek ahut ke la Rosmi Teronpi aphan ta arbak dun longlong lo neli ta. Anke non apai chevoijui, alangtum bihek ahut apai chevoijui amat nelitum ta ning ke-oi pen ajat pen amat damdedetlo amat ke. Alangtum kethe keding ke thek-on longledet si non kithi ansi thek-on longpinlo don marlitum. Ning dukpik, ning dukpiklo. Apo video theklongle ako ke ne lapu anset nening oi-e nening penene. Sita non apo video theklonglok pen amat hedi nening kekang kajinso ta litpik anlo, nening kechepajanglo. Longki Timung along kepaleji aphan un an share tha laso video.